Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Alhamdulillah, añí gom así. Acá gorí onora gom asó buli. Aijja ekkán onorar muúntu beca beci important zoruri hotá loi házir óiyi, ze hotá gín niki añárattu beca beci important óibo. Onora cúndor gorí só, ar video gán céc foijjonto no tani. Elóm hoó de yián hondilla zoruri de, ar e zobanar mazé elóm hoó de yián hondilla kimoti de. Aijja onora yián cíkaiyum kimoti de elóm, añárattún elóm foran hoddúr zoruri óiye de, enán cíkaiyum. Ehón soler de zobana, enán teknolojir zobana. Tó teknolojir zobana de enán lla buli añárattún elóm foran beca beci zoruri. Kiyólla buli hoilé, tuáñra agor fissá zobana báfi só, fissá zobanar mazé, agor zobanar mazé kitab ókkol forito, ar kitab ókkol fori fori furaite bout din, bout cótta, bout mac lagito. Kintu e zobanar mazé hotát mazé furai fele. Agor zobanar mazé bout maincé ham faito, fanná no forileyo zetará niki hál gorí faitto, eilla ruwa gorí faitto, eilla dhoilla bodhoilla ham ókkol gorí faitto. Kintu e zobana teknolojir zobana ónor zoriya yala ham no farer. Yala onora só, mecin or ruwa ruwer, mecin or dan dar, mecin or bekkún gorer. Onora bolke yián de só, kura de basa no forer. Tiañ dile mecin or kura de basi de. Kiyólla? Teknolojir zobana ede Allah. Edin na Elon Musk e robot nelai, ar driver sára solai fare de gari nelai. Yián kiyólla nelai faijje de? Nizor teknolojir zobana de Allah. Teknoloji de Allah. Elóm hoó de yián añárattu beca beci zoruri, ar beca beci important. Kiyólla buli hoilé teknolojir zobana de Allah. Zin añárar ma baf asé, zin añárar bái boin ókkol asé, in de fura, zin ma baf asé, in fura zabar ki hotte no hotte fura zagói biccác sára. Kintu añárattún ekkán hotá hámica matár mazé yián gola rakón sa, honnán buli hoilé, zentú fare entún nizor koumoré ór levelot tuliyóre, social mediar mazé zentú fare entún nizor koumoré ór levelot tulibálla cesta gorón sa. Añárattún ekkán jinis enná hon báfa foredde, muúntu aiyé de zindigi enán teknolojir zobana de Allah buli, añára fanná no forile hoddúr hóti óiye de, ar fanná no forile añárattu ki ki óibo de, enán añárattún beca beci báfan zoruri óiye. Ekkán beca beci báfan zoruri óiye de, fanná hoddúr kimoti de, onora yián báfi só. Añára social mediar mazé uçiyóre, añára zodi aijja zodi social mediar mazé dhoilla bodhoilla English or mazé social mediar mazé zodi nizor koumoré genocide goijjé de, endilla hotá faitam buli, aijja nizor koum ór levelot tuli faitto de, enán zani faitam. Toi aijja ze duggún bái ende social mediar mazé ham gorer, e duggún bái ende zodi añára nizor koumolla ham goríto, aijja hoddúr ór levelot zai faitto, enán báfi só, enán añárattu beca beci zoruri. Nombor 1 mazé añára social mediar mazé fanná foran beca beci ehón important óiye. Toi añára fannáre cúndor gorí forim, ar añárar bái boin ókkolore cúndor gorí foribálla toufik dim. Ar e video saiyóre onora beci kessú buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.